Puilawano tini jotono chini 1431 tring bisini jotono nani khafang yafaro tai kok kesar mung kisa tring bisini inggai jeng bisi kesam laikha 1430 no lai tabo ko 1431 bisi wo jeng yapri selainani bekhak thangi tongo tini hor 12ta lai khangkanya joto jagao jeng joto thayo no je jani jamantui chini bisi ketal no jeng borom rilai chini bisi ketal no jeng kha kahambai jeng kha tongthokma bai jeng yasak laimani bekhak thangnai abon bagai hayungni bebak chirawo ang kisa okok no bukasarna musungo chini bebak ni no jora tongo a jora bai baksa jeng gedalui no jeng jora bai jeng gedalui maya ngangkai chini belai khino ungya abono jeng elemba gudung mahai bebak ni no jora tongo tongthokna jora moknani jora kapnani jora kethalaignani jora kuruglai tongnani jora hamjakma bai tongthoklainani jora obo haike chini tabuk o jora ngangkai choron jomatia happy tree ata nonobo takhuk choron nonobo haino belai belai kheno hambai tai chini bisi kesam lai thang tini no lai thang sinai tini hor 12tani yagulo ngangkai chini bisi ketal phainai sing bisi ketal no chini khaka hambai pm tide borma bisi ketal ni chibai dara nonobo bisi ketal ni chibai tai khaka ham ga abono kok kesar mung tongnai tini hor tai kebangma thayo no jeng sini bisi ketal no jeng lamsoknani bekhak thangi tongo o jorao chini kebangma sikla sikli rokni thanio bani kobok mung tongnai phaidi tabuk belai kheno jora kesebjak belai kheno chini bagi jora hamia himpano o jora kesebjak jora hamiani bekhago phano chini srapjak kisisa jora jeng tongthok lainani hayadiba srapja jora phano chini bisi ketal no jeng tongthok lainani 1431 bisi ingkha o bisi no jeng kaham ke lamsuk lainani o jagao jeng jahate over excited over emotional englayatui akok barbar no mak kesaru tamkhe chini sara Tripura o Tripura gnangui no tini bisi ketal no yasaknani thangi tonglayo phia jeng belai tongthok chathok unglaiei chini asol uddesho tamo a uddesho jeng sogui yaphano ungnani tongo abon bagi chini nahar mung kaitamo chini thinangni laibuma muituo tongrukthung chini bororok ngangkai rungthoma kothoma bai tongnai rok khaksang jomatia happy tree dada go ahead ni nonobo happy tree ani tini kebangma jaga no invite tongmani tamkhe joto jaga thangmanliya hinpano a jaga ni bororok no bojotno no khaka hamya pharo tini yang thangna tongmani dewan bazar o invite tongmani aro chung thanglaina kok tongmani tai takar jolo phano thanglaina hini tongmani tai tamo hangkai yang Komalpur Panbuo bo thangnan tongmani hingkai ang bonok ni hakchal nongkholiya nogobo kisa hamya jaya tongmaba tamokhe tinini o tring bisi ketal ni jorao manus nonobo bisi ketal ni hamaria faru au bele bele khena hambai takhu manus ka o bisi kesam jora no jeng bebak chini hamya chaya kha hamya ba khawo mithik ma tongmarong no khibilai jeng bisi ketal ni chimi kha ka hambai khi jeng ketal lai siwano diren bisi ketal ni kha ka hamtai chibaya forjao chini nukhungni bekhakte phainai bisiono no kaitorte bo chubathang amen bele bele khena hambai takhuk diren norokni bagui bani surimung tongnai hingkai kebangma abono jeng naidi jeng je bisi kesamo chini tamo tamo hamyara laikha abono jeng muito khlai pogui khibiri layana haidiba tai tam tamo hamari phaikya tam o hamari no jeng chobui romui jeng boskarni salo yapri selayana hayadiba abono tinini jorao okok no kasarna musung mangka hai jotono no happy tree bisi ketal jeng tring kebangma borok jengno tabuk bo tring utsob ba tring mela hanglai salai tonglai ko tabuk borok sisugya hangkai jeng jemon इंराजी सिगांkai इंराजी ni 2020 ing ni sima hai ba tini 1429 bang ni sima hai chini bo 1431 tring
ngangkai chini tring bongabdo ni saipano 3 botchor ni okra tai chini tring bisi belai khino chini bagi borom rithai o jaga tini kebno sejanani ba kebno hamia sanani musungya bagai salia kubuni jorao ang topic no tuwano boi jesik kebeng nai kebeng phaiteng chini tring bisi no tamokhai जों जे बखा काहामबाय चिनि दफारक जे जों गसिउइ फैमानि चिनि लाइबुमा जे जोंनो सिरिउइ तनिमानि अ लाइबुमानो जों ताबुकसाक जरा तै दंख थिनांगबो जों तै थांनाय जेसो केबें मुं हामियाफानो फाइथों जों आबनो अबार काम माख्रायलायनाय दिनि हिनपान आं सानो मुसुंलिया तामंगाखै दिनि बिसि कतालनि बागै जों कक कताल खा कताल खा काहामबाय कक कताल पिल्लाइमानि जराबा कयेक दिन आं आगुलिउ थाङि फैका तिनि आं हाइपानो अ टपिक नो साना थांलिया तिनि अ बिसि कताल फाइनानि बखाक थां तंमानि जराव जत्तनि बागैनो आनि सुरि मुं तंनाय चिनि त्रिपुरा हावो जे चिनि राइटार काहाम काहाम तंनाय रक काइतर बरगना हामारि ख्लाइतों चिनि टिप्रा दफानि लाइबुमानो बरक बतेबो काहाम काहाम के सैतलांनानि जत्तनि बुमुं साना थाङियापनो जेमन चिनि बरम गुनां विकास राय देबबर्मा संहाय रक चिनि बरम गुनां बिनय देबबर्मा संहाय रक आबहाय तेबो गोबांमा बर रक चिनि लाइबुमानो सैयै थांनानि बागै काइतर बरनो तेबो हामारि ख्लाइतों फानिथों बसकांनि साल रगो चिनि लाइबुमा गोबांमा तावबो सैजागनाय बाकि तंखौ सिजागनाय बाकि तंखौ जों सोरों मुंखै अमसुक सोरोंसिनि सोरोङै कुलमाया अबनो बिसि कतालनि जराव चिनि सिक्ला सिक्ली हिनजांनाय रकबो जों बेलाय ओभार एक्साइटेड गै त्रिंग न जों खालि मेला हनि सिमि उपलब्धि खायावै आबो चिनि बिसि कताल सि नै जों बरम रिलायनानि आबखागो अनि कक कसार मुं तंनाय गोबांमा काहाम हामिया जों सिगांनि सालरगो खोनावो त्रिंग फाइगांगा कैनो जात्रे पत आबो जों साना थांना नाया तामंगा के गोबांमा एक्सिडेंट रक बाइक एक्सिडेंट रक ओभार स्पीड रक आबा हेरके जों नुगु आबो रक पायै फाइदि ताबुगले चिनि जरा केसेब जराबा जरा हामिया जराबा जों अ जरा न जों काहाम के रम लाई खा काहाम बाय चिनि बेलायखिनो दुख कष्ट तंतु तैफानो चिनि बिरमान ताबुक चिनि ताखु बिश्वजित देबबर्मा थैमासे चिनि ओ सामानि मुक्तुइ सिरान सुगियाको चिनि खास लुकमासि थागियाको तैसा मुक्तुइ न तुनानि बागै ताचेंलाय जादि अ बिसि कतालनो यासाकना थांलाय थानि चिनि गोबांमा बिसि कतालनि जराव न सिक्ला सिक्ली रक बाइक एक्सिडेंट रक गै लांमा आरिउ केबो याकुं याक जौ आम हाइरक खांगे चिनि ताखु बिश्वजित थांमानिसे चिनि खास सलुकमा थागियाको चिनि मुक्तुइ रान्याखौ आउन बागै जत्तनि थानिवनो कबक मुं तंनाय फाइदि जों कसां कसांनि बिसिंतै खा काहामनि बिसिंतै जों जरानो बुजिउइ जरावै बाक्सा जों अजन खायै अ बिसि कताल तंथगलायानो अ बिसि कताल जों हामारितै हामबाय सानलायानो ताइ अ बिसि कतालनि जरान तेबो कक कसार मुं तंनाय चिनि ताबुनि जरा जों नुगुइ दंगो गोबांमा प्रडाक्शन रक चिनि गोबांमा यूट्यूबार गोबांमा चिनि न्यूज चैनल न्यूज मीडिया चिनि खरां कक त्रिपुरा हाक्तर टीवी स्रां जाति सामप्लि टीवी बाइथां टीवी दंगर टीवी आबाहायखै गोबांमा ताइबो जे तंनाय बरकनि बिसिंतैबो चिनि अत्रिं 2031 अत्रिं बिसि हामारि ओंथों काहाम ओंथों आं न्यूज मीडिया तेबो गोबांमा आबाहाय बुमुं खुजैया तंखाय नाकारदि जे तंनाय चिनि तिप्रा दफानि आबाहाय न्यूज मीडिया तंनाय रंनो आजागाबो काइतर हामारि ख्लाइतों चिनि सुरिमुं आबो तंनाय ताइ चिनि गोबांमा प्रोडक्शन ताबुकनि अजराव चिनि सिनिमुं आं गोबांमा जरानो मासाव चिनि दफानि सिनिमुं सै गोरोंतै रोसाब गोरोंतै मोसा गोरोंतै ताम गोरोंतै बेबाक्तैनो फायु हाय आदिबा सिनिमुं हा गोनाङै सिनिमुं फायु चिनि बुकुक अनिमानि एडिजे प्रोडक्शन बिनि बिसिंतैबो केबो जों नुखा काहाम रेसपन्स मानि दंगो काइतर बरगनाबो तेबो कुसुगो तलांथों चिनि ताबुक जों नुंमानि जे तुलुं तुलुं एंखाय आबोनो कसांमा जराबा जों तुलुं तुलुं खेबो तंथगनानि नांनाय आबोनि लगी लगियो न जों तैसा अजन खेबो मा वानसुक लाइफिनाय जे अ जरा न अ मुभमेन्ट न जों बुजिउइ साइमानै काहाम ख्लाय चलिलायनानि स्वदेश राइट टकिं हेपी आव बेलायखिनो ताइ आनि सुरिमुं तंनाय चिनि पुइलावनो सागां चिनि राइटार रक चिनि डिरेक्टर रक
chini producer rok tai chini kwbangma YouTuber rok bo kwbangma tongo tai chini tabukni je generation YouTuber rok ni thani bani kok kwsar mung tongnai je kwbangma awareness ni no tuilei bo kisa khlailai jadi sudu chung bisi katalni chibai ya Faruk Kaka Jasmine Koloi nono bo mayo bisi katalni chibai kai ang kwbangma YouTuber rok ni thani bo obono Happy Tring Biswanath Debarma nono bo kai Chimina Happy Tring dada nono bo manai Happy Tring kai chini awareness tabuk belai tei resapung ni bekhak tei chini resapnai rok bo haino kwbangma tabuk sinijagui tongo hagnangui TPS Tiprasa Dara Sarik Kaham tei Happy Bisi Katal nono bo kai bwskangni salo chung wansugui tongo ang bai thangbo wansugui tongo chung mansak jora tei chini sekang rogo nukang koyekta je chini sui kwrung tam kwrung resap kwrung rok pahal khai chung chini laibuma no muitu khlainani bwskango kaisa wansugui tongo ang bai thangbo wansugui tongo bubagra bai bo proposal chung ang bubagra proposal linai tai koyekjon bai bo salaika tei bwskangni salo bo salainai chini sara Tripura ni joto artist tongma bai chung saljasuk kok salai kaisa chung project khlai daman o hano dedicate khai abo wansugui tongo hingkai abono tuilei no nongni suri mung bo tongdi nongni yak pholok mung bo tongnai tai Happy Tring dada right talking Swades belekino hambai hingkai chung abono tuilei wansuglai no tongo ang koyekjon singer rok bai bo kok salaika hingkai tai abo hai tebo bwskango je furu salaina nango chung salainai obono bisi katalo chung tamu katal khaiman jottoni no chini katal wansukmung katal hamjakmung chung nukha swkang rogo kaisa bai kaisa sejalaimani kaisa bai kaisa naslailaimani kaisa bai kaisa bulailaimani abono chung o engko 1430 bisio chung yakarei kalanglaiei chung 1431 bisio chung hamjakma hamariuno simi yasaklaiano party bulailayawi sejalayawi chung mansak chini dofano thansak khlai thanglainani chini hayaka chini bwskang thinang belai kheno tabuk chati murui chungma haisi homsango thok pairik tongo o homsango nung ang kerosene lulainani bagi tiarma ngnai nung ang joto chuknai chukya gwnang kwrui naithok sitra bebak miliuisi charai okra sikla sikli burichuk bura joto si chung gdalai keboni ba wansukma keboni ba samung sakbai thangbai tangma keboni ba ungkulok tui phanrima abo haikhai chung bwskangni salo o bisi katalni logi chung khapurum layano jani jamantui hayadiba abono kok kesarmung tinini hopung horkolok bo jotoni bagai kahamung thung ojontui jotono ojontui tongthoknani tai chini borom maru tabuk hagnangui chini katal generation rok sini mung tubui phai tongo chini resap kwrung chini takhuk omor songrok chini takhuk manik abo haikhe chini swkangni kwcham borok no chung pok thai kwrui kaisa resap mung omsukke tongo sakti karima tongo chini borom gwnang okra ata Arun chini borom gwnang okra ata Biswanath chini borom gwnang okra Gautam Dev Burma abo haikhe chini borom gwnang juk Usha song amo haikhe kwbangma chini borom gwnang juk Mona Devi chini kwbangma abo hai chini borom gwnang Sadhana Riang abo haikhe kwbangma tabuk katal tebo phai tongo chini bukhuk Rumi songrok hingkai chini tabuk acting rogo kaham ke chini takhuk Mithun song chini takhuk Subhojit songrok chini takhuk Rakesh songrok kwcham no bo chung pok thai kwrui katal no bo chung romui narak thai kwrui hayadiba chung je kwcham hmjaknai rok bo tabukni je katal hmjaknai rok no mansak jora tui dumsanani tai tabukni katal hmjaknai rok bo chung rungo agini sia hnai kungchuk thai kok kwrui kaisa bai kaisa chung je simani rungmani tai je ani bara tongmani abono chung swrunglai kaisa bai kaisa swrunglai kaisa bai kaisa chung phurunglai sungsaro kebo ekdom full knowledge gnang hni kebo kwrui hayadiba ang simano nung simano ang sia nung bai ang gdal laikha hangkai nini simano ba ang sinai ani simano bo nung sinai abo haike no
जों बस्कांनि सालनि बागै वानसुकलायनायनि बागै ani kok kesarmung o tring bisi katal 1431 एबा 1431 bisi ni jarao hingkai abono asuk kok sana thanglia je jani ja area o mansak joratui je jani ja thaio mansak joratui prosan advance pitring dara au nonobo taku prosan advance pitring hingkai jung khali tongthotok mosalaikhya tongthoklaikha amsuk bai do jung meaning bo ma bujilainai tring jung tangi palailai tring no jung tangi lamsoklai abor no jung wansuklai bwskangni salo kwbangma jorao jung nugo ang abono bo hamya sana thangya jung poila buisak no kwbangma borok wahan tohan puhan bai akon bai khai lamsoklaio jotoni no abono bo jung selengthai kok kwrui je yasaknai je abono hamjangnai borok yasaknai fia chini tipra dofani bagui hingkai chini jotoni samung numung kaham bai jung lam soknani yasak soknani hingkai chini bagile tring bcc haya diba tini new year ro sara bisho no new year no palailayo tangui new year hingkai sara bisho ni bagui tring hingkai chini tripura ni obdo chini o jagao chini tring no bui yasagya abo haya bui bo kwbangma no yasagui tongo chini borok bo kwbangma jagao no je jaga tongo jaga no tring yasaklai tongo ang dimapur o waisa thangpuro nukha dimapur o chini borok kwbangma tongo borok baro tring bisi katal yasaklai tongthoklai tongo hingkai abono bebagono jung ojon khaiui taklai chini kwbangma no chini bisi kasamo kaham bo chungno yakari thangka ang thasingo saka chini singer director producer hingkai youtuber chini news channel aboni logi chini player rok kaham player tongo kwbangma talented tongo kwbangma dancer rok tongo aborok bahaino je jani jatui bwskangni salo basanani choba kaisa tui choba ngya tai businessman rok bahaino jung kaham ke chini dofao je dino business kasanai dofa kusugo turuk kasanai je kuno bosongo je kuno dofao nainai di je bosong ni yago business klaio a bosong government job manthung mayathung a bosong kasaui no thango tai jini 10323 rok ni bagi bo o bisi katal ni jorani suri mung tongnai personally kaitor borno bo hamari khlaitung tamo khe abono ang tini ni salo okokno sana thanglia bwskangni salo ang sanai ang koikdin sikang agului thangi feke 10323 rok bai malainani hinai borok bai kok salainani hinai tamo khe kuno ekta karone ang malai buya faike abo thinango sanai tini bisi katal ni joraba jung bisi katal ni jorao jotono no hambai afaro tai jotono suri mung nardi jung tabuk bo cpm congress bjp hai irai hilai tonglayawi birman netarok thepe phano public le birmanok klainisi hai diba abono jotoni thani wono okok sarmung phaidi jung bisi kasamo chini wansukma kasam hamiano khibilai jung hamjakma bukhabai ang kwbangma kok no nukha kwbangma borok no nukha borok haisi raisi bong bagai nang kokta sadi hai abo haya jung hamjakma bai kwbangma hamiano phobui khibui mano hai diba hamjakma bai kwbangma hamiano phobui mano bagai paitha gotesa haino hai norok no happy tring 1431 tring bisi katalni norok no jotono no ani khapangni hamjakma tai khapangya phar musungkha thago ang te thain thaitam kok salang siwano ani o bisi kacham paithak paitai jorao chini o tripura ha ganangei ba chini o hani chini tripura dofani kwbangma bororong thani o asuk ke hamari asuk hamjakmung asuk poito khlaijakmani ang mankha abono tui o bisi kasamni jorao ang abono khapango yasagui bisi katalo yapri senani bagi ang baithang botiar tongnai tai norok no kogriwo kuno political party norok ni hamjakmani jarui ano bongni femlok mungbai paiman glakhni ang taksak jora sakno khaklayo ang uskango
sakti kari thangka obo bastop kok ma sasinai ang ajagao aguliwo no Bhagwan Thakur somani manei paina han thangtini কয়েকজন ani sile onek okrarok hinpano borok ano dada hini sombodon khaika ani onek chakra jugrok borok nugui hamjak mungom suke tubukha ang sakno tamo haima tongkha ang bahike dofano dofani kok sayoi bahike tongnai buino kiriui buino lasi bahike saya tongnai ang mawan suka borok actually ano hamjak mani yabo norok borok ni hamjak ma bai je samung khlai tongmani a samung na hamjak mansi an onek chakra rok borom rangjak bukuk song okra rok babojit happy Tiprasa New Year dada au belai kheno babojit miss khayo ngarokna engke borok nukma logi ani yakung rom khang mane asuk ni kokno khana tokjok asuk hamjak go hini borok explain khlaika yakung rom kha ang sakti kari thangkang actually ang asuk khub khulumjak ya hinpano bongni hamjak ma asuk an se chakra rok aboni yagulo bongni aro invite khlaika thangkang poreni dino chamung amsukke ready khaitoni kha abo chamung masana ne bege chamung tang busukle chaba amsige tamokhe borokni bukhani hamjak mung amsukke ya farka ang abona asuk explain khlai malia tamokhe ani bukuk song nongni thani ani khulumung tongo norok jano puitu khlaimani norok jano hamjak mani norok jano muitu khlaimani borom rimani a borom no ang sabaik boskan ni salo dofani bagui no ang mansak jorotei sacrifice khlai thangsinai no keboni femlokma kuno political party ni femlokma belokma ya farma abo bai ang mesen jaklakni kha khlaio norok bani bagui suri mung narak jadi bisi katal sini bagui katal hamari unthung bebak ni thani ono tai tini je tringkai tongnai jotto thayo tongnai rok norok ni thani bo uddesho bai chung khlaio jotto committee rok bo kisa kaham ke naikol lai je thangnai phainai rok bo kaham ke thangai phaiei chini o tring bisi katal no palai mani abo success unthung jotto no belai belai hambai happy tring